Tata ki te kotahi miriona tāra te rahi o te pūtea kua whakaritea e te Kaunihera Matua o Tāmaki Makaurau mā tō rātou uepū tohutohu Māori. He whakaritenga tēnei i āta arotakehia i roto i te hui a te uepū Māori i te rangi nei. Kei a Maiki Sherman ngā whakamārama mō taua hui, nō reira me tahuri ake tātou ki a ia iaianei. Maiki. I whakatauria e te Poari Māori i te rangi nei ka noho tapu ngā kōrero e pā ana ki taua whakaritenga pūtea. Heoi, e mōhiotia ana ko te akiaki a ngā rōia o te Poari kia whakaae ki taua nama. Nā, e hāngai ana taua kotahi miriona tāra ki ngā marama e waru tae rawa ake ki te Pipiri o tēnei tau. Ka whakamahia taua kotahi miriona tāra mō te aha, Maiki? Ka whakamahia mō ngā āhuatanga katoa o ā rātou mahi, mai i ngā utunga a ngā mema e iwa o te poari, tae rawa ki ā rātou kaimahi me ngā kaupapa ka kōkiritia e rātou. Heoi, he kongakonga noa tēnei ki tērā e wawatatia ana e te poari mō te pae tawhiti. Te tono a te Uepū Māori ki te Kōti Teitei e pā ana ki tā rātou pūtea, te pūtea i tapahia nei e te Kaunihera Matua i ngā marama nei. E tau pēhea ana tērā i tēnei wā? Ka tū taua take ki mua i te Kōti Teitei o Tāmaki hei te 2 o Haratua, hei whakamahara ake ko te hiahia a te Poari kia whai māramatanga i te Kōti mena i tika te mahi a te Kaunihera i te wā i whakaitia te pūtea a te Poari Māori. Nā, neke atu i te haurua o te pūtea i topea mō tēnei tau, ā, kotahi irarima miriona i topea mō tērā tau. Scotty. Tino pai rawa atu Maiki, tēnā koe mō ēnā whakamārama.